każda żałoba, co oni modzą. Dzieci się czarne przecie nie rodzą. Wesele teraz pasowałoby. Jak jest wesele, nie ma żałoby. Zasię, by dodać se animuszu, zaczęli wołać. Ostra, Jądrusiu! Niech się orszańskich chorążych plemieł prędko rozrasta, bowiem na ziemię się chorożętom tęskni, więc bliski niech będzie ślub twój, parł Kokosiński. Któryś rzekł z miną wielce nadętą: nie każże czekać tym niebożętom. Mości panowie, rzekł Rekuć Leliwa, na weselisko popijem piwa, zaś gdy nie mielibyśmy sumienia nie spić się jako nieboskie stworzenia. Moi mili bratankowie, teraz Kmicic wam coś powie. Pofolgujcie swojej chuci, niech już nikt nie bałamuci mnie, bo walnę jeszcze komu. Chcę rozejrzeć się po domu. Na nic to! Puchlik krzyknął spod stołu. Nim oględziny najpierw pospału pójdziem z gąsiorów wydoić brzucha. Zatem do dzieła! Czy ktoś mnie słucha? My oględziny już odprawili, odrzekł Radziński po krótkiej chwili. Nie masz słodyczy, nadwartość lubiczy. Stojnia to dobra, wykrzyknął Zęt. Konie są dobre, bo żaden spęd nie zbałamucił ogierów dziarskich, no bo pochodzą z stajni husarskich. Takim nie trzeba rozdawać baty, bowiem w tej stajni są dwa buchmaty, które spokojnie jak owce siedzą, ci co je znają też ci powiedzą. Również żmudziny oraz kałuki, trzeba więc tylko zakładać juki, bowiem są dla cię jakoby w darze, każdego równo, czyli po parze. Nim stadninę jednak przejrzym, wcześniej sobie ją obejrzym, rzekł i w pięść ścisnąwszy dłoń, zarżał pyskiem niczym koń. Słysząc rżenie, się dziwili, że Zęt umie w każdej chwili odgłos konia z siebie dać, więc poczęli się w głos śmiać. Kmicic, mocno ucieszony, słuchał ich zadowolony. A gorsiory jeszcze stoją? Rzekł Ranicki się zerwawszy. I piwniczka jak się patrzy, dodał cicho zapiszczawszy. Zaś te chorągwie, jak chorągwie, stoją tutaj, bowiem są dwie i pasują nam do drinka, takie same jak z ordynka. Więc Boga chwaląc, zaraz pospał, usiądźmy wszyscy prędko do stołu. Ano do stołu, ano do stołu. Zanim do wina się znów zabrali, Ranicki ryknął do pełnej sali. Podkomorzego niech będzie zdrowie, co Billewiczem się wszędy zadnie. Głupiś, Kmicis mu odpowie, nieboszczyka chcesz pić zdrowie? Odkrzyknęły głosy dziarskie. Zdrowie pijmy gospodarskie, twoje zdrowie, zawołali i za picie się zabrali. By w komnatach tych azali mieszkać dobrze ci się miało i by dobrze ci się działo. Kmicic rzucił mimo woli okiem śmiało swym sokolim pojadalnej izby ściany.
gdzie z portretów jacyś drani spoglądali nań spod oka, choć odległość niewysoka od podłogi ich dzieliła. To pewnikiem wystarczyło, by ich owo rozsierdziło, bo z obrazów wzrok surowy czyni w głowie zawrót głowy. Billewiczów same przodki od pradziada aż do ciotki spoglądali na Kmicica, który zerkał na ich lica. I że niby zachwycony tak spogląda na ich żony. Nad obrazy zaś wisiały żubrze czaszki, które stały równym rzędem z jeleniami oraz łosiów koronami. Choć niektóre już zczerniały, był też koron wśród nich biały. Kmicic mruczał coś pod nosem nieco zamyślonym głosem. Łowy muszą tu być przednie, bowiem zwierza tu dostatek. Zatem widać to nie brednie, jak mi prawił jeden bratek. Jutro zaraz pojedziemy, Kokosiński się zachwyca, bowiem cała okolica pewnie warta jest poznania. Nim rozpocznie się zaranie, rozpocznijmy polowanie. Niedźwiedziowi nos się utrze, choćby jutro lub pojutrze. Ty szczęśliwy, ktoś ją stulać, głowę swą masz gdzie przytulać. Tu Ranicki począł jęczeć. Nie jak my musimy klęczeć, byś nas przyjął pod swój dach. U obcego bowiem strach.